Oke, assalamualaikum guys, berjumpa kembali dengan pemburu anyaran. Tentunya jangan lupa subscribe guys, komen supaya kita tambah akrab. Jadi kali ini saya akan menyanggung keruwok. Ada orang pesan keruwok tadi guys, jadi mudah-mudahan ada rezeki untuk sore ini guys. Cepat putih sih bu. Dikuang deh sih, sekali datang dua tuh guys. Aduh, orang mati guys. Datang lagi tuh guys. Banyak betul keroknya. Alamnya karikot daunnya tuh guys. Kita ambil keroknya dulu nih guys. Ini satu. Dua poin. Loronan ya. Aduh, nyebrang sana sudah. Udah datang lagi dong. Terhalang ya dong. Kalang.
Kalian meledak. Kasih maning. Datang satu lagi. Malah taruh yang bisa. Langsung sebelah kanan cepat. Nih guys, mungkin sekitar 3 jam kita dapat berapa ekor? 1, 2, 3, 4, 5, dapat 6 ekor guys. Lumayan. Jadi ada orang hamil ceritanya ngidam pengen makan burung kuruok. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video ini guys.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.